kora chinga kechingo kwira pakaria ase ewodi ya sensi abo ase abamenyi osabarundia bechipigipigi bamanyikante muna boda boda litkolia rero bagokera nyuma yo kwigurerwa ekebanda ekyokera bwe kubatanga kurasomwa somutindi na wetani mbwa somutindi embura ne kero bagutimukira roro emaga yegeta seni kyagetembe television ko murekera emechando barenge ko bakonyora musakito Daniel Ontiri no roboti urwo abarundia chipigipigi kurarioma main stage yegotoka sensi ase county ya Kisii nigo litukulia rero omubaso bobuya obabarera natali oyo botambe oyo beire gokubasambiriria bororo kubotekana negetambokero yo kwagachirwa ekebanda na wakili Joshua Makori Nyarenchi uyo gendere korokia omubekano muya na mono hasabasae abo bagwekarakaria anali gwekinia ase litukulia rero nigo twacha kolonji rioma main boda shed eyo yagachire nomo wakili Joshua Makori Nyarenchi agacheire rioma boda shed ase oembura irabete kobatwera na onye omugasekero wakire igetogoteba nga mbiya mono kando nekebanda abarundi abaiga nigo bamentwa ebiro na gototererigwe kiganja kiabo ubuya wagokerwa na bange abasae baito ba boda egente kenene mo babantu moramo momente in peace aseboge tutwe yaito korumaega muna tutabwate shed ekene kia mangano mogasore gotoita embure yaro gototwera twaba machoka asenge tutabwati ase tokoigama kero kende tochikoigama ase chiduke ichiga muna mochiro chega ntori goisana igo Mheshimiwa Nyarenchi mbia mona sengencho watokonyete muna wana boda igalioma main enarojenga abana baito mbabwati gasi chigasi aburire nkarora ngari babanyo tweru gaiga tiganyo mbasa ya bateberere banyo ari besa basomeria bana babo asengencho mbaji kuiba ebine byange byane byarenge yani bantu bali na maiso tobeta bagambi mbarochi mbali na maiso abande mbarochi mpaka omweshimiwa sakare gasi agacha koramaraya akonyire abana baitoga banyorire ekebanda muneke ase bakobera igeto kumare nembia mono nande tiganya samo siseni nande amakorera maya umusawo yega nigagendere gukuna amagima yabange hasi chinchira ao kurwa sobosombi obutugi amasomo nonye no kurigiria abasae amabaga yechigasi nonye ngo cyasi chinsi cyisiko nkuruboterege daseni kyagetembe kuruiga rioma yegotoka se wodi ya sensi ase bunge ya Kitutu cha North Imeye County ya Kisii litrene nguruko Daniel Ontiri.